Hace una década, Ildefonso May Caballero proyectó formar un coro para promover la música y la lengua maya. Fue así como integró el coro infantil Tumbencay en Quinchil. El coro que yo dirijo es un coro de niños que no son mayablantes, aunque Quinchil, el municipio, es mayablante, está considerado de esa manera, pero ya se perdió la costumbre de hablar maya. Ellos han puesto todo su esfuerzo y dedicación y el mérito es de ellos porque siendo no mayablantes, yo les enseño a pronunciar las palabras. Si es difícil hablar maya, es más difícil cantar. Los 18 niños que integran el coro, cuyas edades oscilan entre los 5 hasta los 12 años, cantan en lengua maya, música vernácula yucateca como Caminante del Mayab, el Tuncul, canciones mexicanas como Cielito Lindo, La Llorona, así como villancicos navideños, entre otros temas. Joshua Cordero, quien hace 5 años integró el coro, sentía la afición por el canto y quería aprender la lengua maya. Significa mucho para mí porque como casi no me enseñaba maya, ahorita que estoy yendo a cantar, ensayar, puedo aprender un poco ya más de maya como antes no me enseñaban. May Caballero dijo que espera participar en marzo de 2022 en el Encuentro Nacional de Coros Infantiles de Lenguas Autóctonas en la Ciudad de México. Invitó a los niños de Quinchil a sumarse al coro infantil. Con imágenes de Jorge Quimé, Maribel Vega, Teleyucatán te informa. Teleyucatán te informa, lunes a viernes 3 de la tarde. Síguenos.